Ya, tabi peninga. Selamat kitai betemu baru. Selamat beperindang lalu selamat ninga ke cherita kitai ba Panggau Pengingat Channel ke lemai tu. Nyadi endang baka selama peninga, aku datai deka merindang kita deka becherita ngena cherita ke endang udah disediaka aku ditu. Nyadi ke sekali tu peninga penatai aku ka nampung ke kita cherita Junan ba tusun ke 21. Nyadi tusun ke 20 kemari cherita Junan deleka ka aku naka Santih. Ingat kita Santih tu. Tu bini Jelian iya kedua tu suba. Nyadi jelembai nya iya ketiga. Bini iya ke ba rumah sida iya empu deh suba ngaba tiga iko nya bini iya. Nyadi Santih tu kenu ko cherita laban keran ka ngiga migi enggau geratung nya. Nya iya nyu datai ngagai sida jelembai ke iya. Laban ka nemu bekeni ko rita anak sida iya. Nyadi amat udah mati enti nitih utai ke dipadah ke migi enggau geratung. Ari nya kenu ko cherita Santih tu tadi lalu mulai kediri ari sida dia ari rumah nagi. Nyadi maya iya ke pulai ba rantau jalai iya bisi tetemu ke siko orang laki ke ba rantau jalai sigi kering peda iya andal enda mati iya laban orang nya enti nya ka begulai enggau iya dikira iya ulih bai bebalas ke pemati anak. Nyadi iya ukai kira ka bebalas ke pemati Jelian. Anak iya suba ka bebalas ke pemati Jelian deh, pemati apai sida iya. Tang sekali tu Santih tu ngira ka bebalas ke pemati anak iya. Laban sayau agi mih ka anak iya. Ari nya kenu ku cherita iya ngiga sebarang orang ke bisi patut dipeda iya. Tang meh sekali tu betul amat iya tetemu ke orang ke chukup kering dipeda mata iya tegal nya meh debai iya enggau iya pulai ba rantau jalai nya lalu begulai enggau iya sepemanjai rantau jalai nya. Kenu ku cherita seduai tu nyau begulai baka ke melaki bini baka ke udah beteleba amat maya ke mulai kediri. Pama penyauh nya suba ari rumah sida nagi ngagai rumah sida iya kia kenu ka rumah sida aking kia. Enda ibuh kira enti nyu ngagai rumah jelian ke dulu suba tu ngagai rumah aking kia pan udah chukup jauh. Nyo nama deh pulai meh seduai dia andal ati Santih laban ke udah bisi bulih orang ke patut dibai pia deh ko. Nyadi pemanjai seduai ke ba rantau jalai nya kenu ko cherita Santih bekenang ke utai ke nyadi ba sida sebilik iya. Madah ke anak iya udah mih mati, laki iya pan mati. Pia mega iya madah ke laki iya Jelian suba bisi bini ba rumah sida iya empu din. Nyadi anak iya ke din pan nama padan mati. Ari nya nasib aku tetemu ke dik tu. Angka ulih enggau aku balas ke pemati anak aku nya. Pia deh ko. Santih bejako ngurang nya tadi. Nyadi laban empa pengelama seduai ke berandau dia. Nyau telunga-lunga ga Santih enda ati nanya ke nama iya. Kenu ko. Nyadi Santih baka nya mega enda madah ke nama diri neh. Empa pengelama ke bejalai begulai nya ba kampung nama ke tinduk begulai seduai iya. Enda enda nanya pangan nama pangan diri. Kati ku tau telunga-lunga utai ke ngering-ngering nya enggau begulai enda tanya ke nama. Nyadi nyu ke puas kenu ko cherita nya baru Santih bisi ati ka nanya ke nama iya. Nemu saru kitai mensia, nemu lupa, nemu enda ingat. Sekali iya nanya, orang nya madah ke nama diri Ubau. Oh pia Ubau nama dek wai. Pia dek ko. Nyadi nama aku Santih. Pia dek ko. Orang nya tadi ko Santih madah ngagai orang nya. Oh nemu ko nama dek. Kala aku ninga nya. Pia ko orang nya. Nyadi nyu tekenyit Santih. Laban Santih enda ngelala orang nya, tang orang nya madah kediri nemu nama iya. Nyadi pengawa iya endang ka bebalas ke nya pan dipadah ke amat. Nyadi kenu ko cherita, enti ka bebalas ka ngiga menua nya enda tau enda ngemai migi enggau geratung pia deh ko Santih. Laban dua iko nya nemu dini endur menua Junan nya orang ke munuh anak aku pia deh ko. Nyadi orang nya madah enda ibuh, enda ibuh ngemai nya, nyamai digiga nya pia ko orang nya madah ngagai Santih. Nyadi ninga Ubau madah ke menua Junan tu nyamai digiga kenu ko cherita. Santih alit enda ati, sapa enda Ubau tu tak nemu kediri nama aku tak temu iya nya. Pia deh ko. Santih berunding kediri aja. Nyadi sebut nama Junan temu iya nya. Pia deh ko. Nyadi kenu ko cherita. Santih tu nadai nemu orang orang bukai agi ke patut dipadah ke iya deh. Iya ke kering ba menua sida Junan. Tang rita ke sigi kala dinga ngelama tu Junan nyadi iya majak madah ngagai ubau nya enti telaban ke Junan. Kira mujul menua kitai tu angkat menua kitai tu ila enti sapa orang tebunuh ke Junan. Laban rita Junan tu tak datai dini dini menua nadai ulih laban enda kala alah serang enda kala alah kayau laba orang. Pia deh ko Santih nya bekenang enggau Ubau depadah ngagai Ubau. Nyadi Ubau tu tadi lalu bejako, Ih. Anang pia. Pia deh ko Ubau madah ke iya. Junan enda kediri aja. Bisi bakih Junan nya tang diatu bakih iya nya udah mulai kediri ngagai menua sida yakin. Laban bisi ga orang ke ngasuh iya pulai suba tang iya pulai nadai madah ke sida Junan. Pia deh ko. Nyadi bakih iya nya tegal meh. Nya endang sigi begulai enggau iya lebuh maya seduai ke sama ditangkap orang ba dibun tuai rumah Kadok. Pia deh ko. Ubau bejaku enggau Santih. Tekenyit Santih nya. Enda kala ninga sapa bakih iya nya. Orang kering ke bukai enda kala ninga. Tang iya ke temu iya endang sigi Junan. Ari nya Ubau lalu madah. Bisi. Tang nya diatu enda begulai enggau iya. Bisi maya seduai nya begulai baru. Tang enti kitai datai ngagai menua seduai nya. Bala debai aku kin ila. Enti seduai enda begulai. Kira nyamai dipupuk. Tang enti seduai nya udah begulai baru. Ka pepedih ga aku ngelaban iya enggau bala aku. Pia deh ko Ubau bejako enggau Santih. Santih nya tekenyit bisi bala. Nyadi dini bala dek diatu pia deh ko Santih nanya iya. Nama dek tak kediri aja. Ooh bala aku nya bisi nganti aku ke madah ngangau sida sigi datai. Tang enti nadai utai ke beguna amat aku enda ngangau sida nyengapa pia deh ku Ubau. Nyadi dikira Santih sigi antu kini tu. Pia deh ku Santih. Enti bala iya nya jauh, bekeni ku iya tau ngangau ke nya datai enggau iya belaban enggau Junan nya ila. Pia deh ko. Nyadi nyau alit ne ati Santih. Tang taja pia kenu ko cherita, Santih udah bisi nyebut ngasuh ngemai migi enggau geratung laban. Ubau tu madah enda ibuh iya sigi bisi bala diri empu Ubau tu. Sapa bala Ubau nya pan iya enda nemu nyadi leka kitai dulu. Santih enggau Ubau tu ka mulai kediri ngagai rumah sida Santih kin laban Ubau nya enggau iya. Mayuh meh utai ke nyadi ba rantau jalai sekumang seduai ke pulai utai ke nyelai-nyelai daripada Santih amat kering. Ubau ke enggau nya. Diatu kitai nyau ngenang Junan ke ba rumah Masam dia. Kenu ko cherita. Nyadi Junan tu laban ke lama endal iya udah ngetan ngering ke menua sida nya. Nyau Telunga lunga suba deh. Laban bisi maya sida ke ngayau suba. Sida iya ke mulau enda nemu ngagai ni. Enda tingat asai umpau tu lalu maya nya nyau nadai dipeda iya. Nadai temu. Nyadi iya enda ibuh laban umpau tu suba ukai sida serumah orang ke sama ditangkap tuai rumah kaduk suba deh sama ulun orang dia. Seduai iya. Nyadi nya iya enda ngiga iya nya maya ke nyau lebuh maya sida ke ngayau suba. Sigi kumbai mati laban munsuh. Baka nya ko kebuah umpau tu nadai temu suba. Nyadi kenu ko cherita umpau tu ukai mati. Umpau bisi betemu enggau orang tuai madah ke menua sida iya bisi dikachau munsuh ga. Nyadi munsuh iya ke selalu ngachau sida iya orang ke enda jauh ari rumah sida kaduk suba meh madah ke menua sida balat enda dikachau re din. Ari nya orang tuai nya ngasuh umpau nya pulai kin kenu ko. Nyadi umpau nya pulai ngagai menua sida kin lama seduai Junan tu nadai betemu. Iya pun nadai kala ngiga Junan, Junan enda kala ngiga laban Junan sigi ngumbai udah mati maya sida ke ngayau. Ha baka nya ku umpau tu suba kebuah ke nadai temu. Nadai dikibuh ke agi. Nyadi ditu kenu ko cherita Junan lalu bisi mimpi betemu enggau umpau. Nyadi umpau tu bejako enggau iya dalam mimpi madah kediri ngetanka menua sida iya laban menua sida iya balat enda dikachau bala orang ke enda jauh ari sida kaduk suba enda badu-badu ngachau sida kiya. Pia deh ko ari nya iya maya ke ngayau nyu enda enggau sida iya bepantap ngelaban munsuh suba nyu ngerumban ngerari kediri laban betemu enggau petuai orang nya. Ha pia ko mimpi nya deh enda nemu nya amat enggau bula. Junan tu enda nemu utai nya ke amat enggau bula. Nyadi kenu ko cherita nyu empa pengelama umpau tu udah pulai kin ngetan ke menua sida iya amat badu. Orang ke enda jauh ari sida kaduk nya suba alah neh lebuh maya umpau ke mulai kediri. Laban umpau mulai kediri ngagai menua sida kin suba, orang tuai ke ngangau ngemai pulai madah ke kin kenu ko. Enti nitih enda nemu jalai mulai ke nempu kia jauh amat nya. Iya nya Antu Gerasi. Nya ke nulung umpau tu ngemai mulai ke nempu kin. Nyadi sekali tu. Umpau kenu ku cherita depadah Kantu Gerasi nya asuh nulung Junan. Laban ba menua sida Junan din enda lama da ka kachau ribut besai ka datai. Enti dek enda nulung Junan kin ka pepedih Junan ngali nya. Pia dek ko. Antu Gerasi nya bejako enggau Umpau nya nyau bisi orang nulung kaban Junan ke nama Umpau suba. Umpau Junan enda nemu tu laban iya pun nadai mimpi nemu orang nya ke agi idup suba nadai baru tu nya. Nyadi kenu ku cherita Umpau laban ke endang chukup manah tang iya ngembuan pengirau bekeni aku ka bejalai kin baru utai nya bangat jauh pia ne ko. Iya tau berunding ke nya aja. Enda iya ka nikal kiak baru jauh amat menua Umpau. Iya ke pulai nya suba debai Antu Gerasi ngumbai iya. Nya nya iya enda berasai. Nyadi kenu ko meda iya tenda engkebut. Antu Gerasi nya lalu betemu enggau iya dalam mimpi baru. Nama pengirau dek. Pia deh ko Antu Gerasi nya bejako enggau Umpau dalam mimpi. Nadai utai nya jauh. Kaki aku tu injau dek. Pia deh ko Antu Gerasi ngasuh iya nginjau kaki. Bekeni ka nyadi nginjau kaki? Tang antu kitai nemu jaku antu. Nyadi. Anang bangat laun dek, pegila mupuk tu kaki ku tu kena dek. Giga dek, temu dek jalai nya. Enti dek merening iya amat amat pejalai dek dek ke mulai ke nembu kitu suba. Enti udah tembu pengawa baru dek tau pulai nyaga menua kita baru. Pia dek ku antu gerasi nya bejako enggau umpau nya. An umpau tu tulung antu gerasi. Enda nemu ni antu gerasi ke nulung iya tu. Nyadi iya ke begulai enggau Junan suba nadai nadai tulung nama laban menua sida ke balat penusah nya orang ke balat ngachau sida kin. Apai enggau indai Umpau tu udah nadai tu udah mati tu ko laban orang tu. Nya kebuah antu gerasi nyuka nulung iya. Nya nyu orang ke baru ke agi bisi din deh nyuka punas sida iya. Pemulai Umpau tu menua sida ke nyamai kenu ko. Nyadi nama deh Umpau lalu hari siti ngejang ke ari menua sida nya tak tuju ngapa meh nya kini ke tunga enda nemu. Tang Umpau ngasai ke tak enda entu berasai bejalai udah datai ba munggu sigi tak bejalai baru ke empai lelak peda udah datai ba bukit siti. Penegal Umpau tu bejalai. Kenu ko cherita nadai lama iya ngenatai kediri ngagai menua sida Junan. Iya tu tepansa ke utai ke kala tengah seduai Junan. Nya baru iya nemu tu nyu udah semak. Iya lalu majak ke pejalai iya. Kenu ko cherita nyadi enda enda datai tujuh hari iya bejalai ngagai menua sida Junan ukai main penyauh nya. Tang sekali tu. Tejampat amat iya pan alit ati enda nemu utai ke bekenya tau nyadi ba iya. Ha. Tu kurang lebih baka iya ke debai antu gerasi ke mulai kediri ngagai menua sida suba lebuh ke rasuh antu gerasi nya nyaga menua sida iya menua sida ke dikachau orang ke enda jauh ari sida kaduk suba. Nyadi kaduk sida udah nadai orang nya orang bala orang nya iya kena jauh ari sida iya nya ke agi bekachau enggau sida iya. Kenu ko nya ga orang ke selalu nyerang kin kitu suba. Nya nama deh datai meh umpau dia kenu ko. Nyadi maya nya Junan tu tak benung ngabas bubu maya ke datai ba sungai nya neh nyu bebubu ga Junan. Nyadi lebuh iya ke tungging tungging ngabas bubu dia meh Umpau tu tadi kenu ku cherita ngambi batu kira ke mesai lengan. Iya ka nundi siku nya. Iya udah ngelala jampat umpau tu ngelala nya meh laban ke tulung tu gerasi. Ambi iya batu ke mesai lengan tetikau ngagai belakang Junan kenu ku cherita. Nyadi Junan tu amat sikal enda terengkah ba belakang iya. Benung tetungging abah bubu tadi. Enda kena belakang ulih silat iya. Nyadi sapa tu pia deh ko Junan. Heh pia deh ko Umpau. Tawa Umpau. Aku tu nama ti ngasuh dek tekenyit. Apu dek nya Umpau. Amat lama enda meda deh dini deh ngelama tu. Nama kumbai aku mati deh kitai ke ngayau suba tak nadai temu. Pia deh ko Junan. Eeh dini tau mati ngapa kitai ke raja berani begitu buji ketua bela sama udah merinsa suba dekurung kaduk. Haa tu meh maya tua begulai baru. Pia deh ko Umpau. Iya kini ke dek ngelama tu deh. Tang rari kediri. Balat nal kami ditu ngelama tu. Tak belaban enggau orang kia belaban enggau orang kia. Mayuh nal munsuh udah nguji kami kitu. Pia deh ko Junan. Eeh. Ukai nya dek aja ke duji orang deh. Kati ku aku deh. Aku tu. Pulai ngagai menua aku kin, kami kin balat amat meh deka chau bala sida kaduk suba ingat deh. Bala anembiak ke rebak baru meh nya orang ke enda jauh ari sida kaduk. Bala sida kaduk suba deh pelaba aku. Tang enda ngetu bekayau ke kami kia. Ari nya aku tadi nyu mulai kediri kin. Ngambih ke sida nya dulu. Nyadi udah sida ambih aku dasuh re kitu. Dasuh re nulung dek kitu. Laban enti nitihka utai ke dipadah ru ngagai aku. Bisi balat utai ka datai kitu. Enda nemu ni maya tang ma bisi ka nuntung kitu. Ribut ke biau balai kudi ke ngasap balat amat ka datai ditu. Ari nya aku dasuh ru kitu pia deku empau nyaut kenyit Junan tadi laban orang ke nulung Junan. Iya ke selalu ngenataika pesan ngagai iya taja pia tu ditulung Keling Sebayan kenu ko. Tang Keling Sebayan nadai entu kala bejaku enggau iya. Endang sigi apai iya nya belama. Tang sekali tu apai iya nya nadai madah ke iya. Apai iya tu enti utai nya enda nyau semak enda nemu apai iya tu deh. Semadi utai nya nyau semak dia baru nemu. Nyadi umpau tu laban iya ke tulung antu gerasi. Iya udah nemu dulu. Empai nya baru Santih nya baru ngaga langgul nya ke ka ngemai bebalas ke pemati anak nya. Tang meh antu gerasi tu udah nemu kenu ko. Tang sapa enda ubau tu nya ga nyadi ke utai ke ditanya kitai deh iya ke debai Santih tu ila. Nyadi kenu ko cherita seduai ke nyu gaga ubau Junan ke ngangkat ke bubu tadi kenu ko. Ikan ke ba bubu pun enda tuang endo seduai nyu beberap dulu lama amat enda betemu sangka aku mati pia deh ko. Nyadi nyu gaga seduai bela datai dia. Nyadi nama deh udah seduai nyu beberap gaga pengan diri nya baru nuang ikan dalam bubu seduai lalu sama mulai kediri. Nyadi datai derumah kenu ko cherita nyau tekenyit. Orang ke derumah meda umpau tak bisi enggau Junan nya baru. Apuh. Umpau ke kumbai mati maya ke ngayau suba. Nama nya nya bisi baru deh. Dini enu mensia nya ngelalai kediri ngelama tu deh. Pia deh ko sida iya. Dini rumah iya nya. Pia deh ko sida iya dia. Nyadi Junan empai becherita. Umpau empai becherita ngagai sida nya laban ke baru niki. Tang orang udah meda lalu utai nya lalu sebut. Nyadi hari nyu lemai udah makai semua nya baru Junan ngemai umpau duduk deruai. Orang ke ba rumah nya pan pansut magang berandau enggau iya. Nyadi ingat rumah Ulau enggau rumah Lajang enda nemu enda nemu umpau nya ke agi bisi. Utai ke temu sida umpau endang sigi udah mati maya sida ngayau suba. Sida tu sama enda ibuh laban umpau nya ukai bala sida iya sama orang ke ditangkap kaduk suba. Mati-mati pia nya. Taja pa nya udah begulai enggau Junan. Bakih iya. Tang sekali tu iya ngenatai kediri laban ngira ba menua Junan tu bisi penusah besai ka datai. Nyadi iya dasuh orang nulung ke iya. Nyadi nyau dua iku orang ke. Deh tulung antu ditu. Kira tulung antu meh nya Keling Sebayan nya antu meh nya. Nyadi umpau tu tulung antu gerasi endang antu gerasi nulung umpau tu kenu ko. Nyadi iya enda madah kediri tulung antu gerasi semina madah empu datai kiya ka mantu iya. Nyadi utai ke ngasuh Junan tu alit ati bekeni ko umpau tu tau nemu. Pia deh ko. Iya bedau nemu utai nya. Iya nya ditulung apai iya lalu tulung Keling Sebayan tang iya orang nadai madah iya utai ke munyi ke disebut umpau nya. Nyadi maya ke berandau berandau ba ruai kenu ku cherita umpau becherita ke semua utai nya lalu becherita ke utai ke udah nyadi ba iya ke buah ke nadai dipeda pu patut meh deh nya nadai dipeda ngelama tu. Pia deh ko. Sida iya dia bejako enggau umpau. Au enti beketo. Manah meh tu dik ga ulih mulai ke empu kitu nemu kami ditu ka bisi penusah. Amat kitai ditu enda tau enda bejaga besedia ke utai laban kebuah aku ngemai kitai besedia ke semua utai bisi utai ke ka nyadi ba kita ditu tang enda nemu ni maya utai nya ni pengelama tang iya tetap bisi pia ku umpau uhh ari nya kenu ku cherita bala sida ke dia lalu debai Junan nambah ke kuta sida iya. Kuta sida tu suba endang sigi rapat amat rapit amat amat tang ditambah ke baru ngasuh rapit agi uhh. Nyadi kenu ku cherita. Pedih nadai ka seselit ngagai kuta sida laban nyau belapis gaga sida. Nyadi pia mega ukai ta semina kuta aja. Sida serumah nya lalu betan ke panjuk betan ke peti kenu ko ba jalai ngipa ba jalai deh sebedau datai ba rumah sida iya. Tang utai nya enti hari malam tan iya mari tawas ingkas ke bekenya nya. Nyadi tukak bekenya mega debai. Umpau nya detan Junan gaga ke mayuh-mayuh baka nya. Ngingat ke utai ke tan derempu laban kebuah ngingat utai ke tan derempu laban pagi utai nya debuat magang. Enggai ke. Kitai serumah empu bejalai tekena utai nya pia neh. Nyadi sekali tu kenu ko cherita sida iya meda pendiau umpau lebuh maya ke datai ke sekali tu. Pengering umpau maya sida ngaga kuta baru nya pengering umpau tu peda sida pasut. Amat pama meh kitai ditu enti pia kira nyamai amat tulang tu enti beketo. Nyau dua iko antu ke ba kitai ditu. Au jenak dia utai ka ngachau ka ngalah kitai kitu. Nadai entu deka irau ke nya. Pama nya bisi dua iko beketo penyaga rumah kitai. Pia deka sida iya senang mah ati sida iya. Kenu ko cherita udah kuta nya tembu kenu ko siang hari udah utai nya dibuat sida tu perlu ngemai umpau nemuai ngagai rumah ulau nemuai ngagai rumah lajang kenu ko nya. Nyadi ba rumah lajang nya enti kitai ingat bangkai jelian suba endang sigi agi bisi dia. Bukai main pemesai bangkai jelian nya. Enti orang sengapa orang kena tegal ngatung taja pe nya udah rangkai dia deh anang kebuah ka ngatung agi berat iya tubuh siko kenu ko nya. Empa pemesai bangkai jelian suba. Nya mah belakang da sema ku orang mesai pintu. Semina iya nadai pala laban pala nya udah ditukar sida ngena benda. Udah dipumpung Junan suba deh. Tukar enggau benda pala bai Junan. Nyadi kenu ko cherita sida iya meda nya nya nyadika pengingat. Nyadi sida iya meda umpau nya tak bisi datai kiya. Orang besebut ke umpau nya kering. Heh. Uji nya angkat kere angat umpau pia deh ko sida dia. Ka nuchi utai kendur nya duduk dulu. Sida tu ngumba ka nundi umpau. Kira sida umpau tu enda terangkat ke bangkai jelian nya. Nama utai ke tuchi, nama utai ke dibasu ba endur penuduk nya. Nya sigi tu utai orang mati nadai buh tuchi nya dia. Kapa nempa ujan nempa panas. Tang sida tu ka nundi umpau. Ni eh. Pia deka umpau. Umpau alu angkat kenu ko. Pala tadi agi benda. Benda nya aja udah berat tangkup nyadi pala dia. Tang umpau ke ngatung nya kenu tak nyamai-nyamai baka ke ngatung anak mit. Nya. Umpau ngangkat nya sapu te ke dia pia deka umpau. Sida iya tadi nyut pelut leka mata. Utai ngemesai nya dik meda pintu. Pemesai pintu nya tubuh mensia enti iya baka nya ukai main pemerat. Pintu mipih tubuh mensia dini ka mipih taja pa nya udah rangkai tulang iya deh. Nya. Ukai main pemerat nya tadi tang ngumpau ke ngatung nya kenu ko tak lempung. Nya sida iya meda tu baru iya pia deh ku sida. Nyadi sida tu ke nemuai ngagai rumah Lajang enggau rumah Ulau becherita ke utai ke tusi umpau nya. Nyadi kenu ko utai nya enda nemu maya ni nyadi tang utai nya tetap ka nyadi. Bisi ngumbai umpau nya bula laban utai nya lama amat enti munyi ku iya. Enti iya dipadah ka antu jelu ngagai kitai deh orang tauka orang panggau ke nulung kitai pamai madah kitai semak utai nya nyadi. Tang iya tu dipadah enda temu semaya ka nyadi. Tang utai nya sigi tetap nyadi. Ngasuh bala bela besedia aja. Pia ko jaku umpau nya ngagai sida iya. Ari nya sida iya enda entu pechaya utai nya. Utai ke bekayau endang sigi selalu. Endang sigi bisi nyadi enda nemu maya ni maya ni tang sigi amat bisi. Tang utai ke disebut umpau nya. Nadai nya sida entu pechaya kena deh. Ribut kudi ke balat amat ka ngempas ke rumah sida Junan. Ukai rumah sida Lajang nya disebut iya. Rumah sida Junan ka nempah ke ribut kudi. Laban nya utai ke dipadah antu gerasi ngagai iya. Iya enda iya nyebut ke diri dipadah ke antu gerasi deh. Iya pun enda madah ke empu tulung antu gerasi tang semina iya nya udah tegal dipeda orang. Diatu. Nyadi peninga au sida tu tadi mulai kerempu ngagai rumah derempu ari rumah Lajang enggau rumah Ulau jam kitai pemulai kediri sida iya semampai besedia bekenyap belama taja pa utai nya disebut umpau tu agi lama. Nyadi utai nya tetap nyadi ari nya sida berengkah ari sehari nya tetap besedia tang rumah Ulau enggau rumah Lajang enda besedia ku utai ke bekenya laban utai nya enda temu disemaya enggai nyadi disedia pia diko. Nunik diri besedia ke utai bekenya. Ari nya sida iya ke mulai kediri ngagai rumah sida masam rumah Junan din jam kitai pemulai kediri. Nyadi peninga au cherita Junan ba tusun ke 21 leka ke aku ditu. Nyadi nya kebuah umpau tu nadai temu suba. Antu gerasi ke ngemai pulai kin nyaga menua sida iya. Nya nyadi menua sida iya din kenu ko. Tuai rumah Ugap sida nyidin diatu. Iya ke diatu nya laban apai rebak apai sida suba udah nadai. Nyadi orang ke agi tinggal din diatu Simpi, Anum, Mengung enggau Sakai nya ke agi ba menua din nya manuk sabung tuai rumah Ugap nyadi pulai Umpau tu suba iya nyadi penyaga sida din. Tang sekali tu Umpau udah nulung Junan kitu. Nadai nya aja tinggal manuk sabung aja kenu ko. Nyadi sekali tu kira leka aku ditu nyadi ba pegila kini kitai nampung ngagai kujung ke agi. Arap kita teperindang mujur semua pengawa Tuhan merekat kitai semua. Terima kasih peninga.